Nukappiit iterit. Iterit. Inuunermi toqqagassat amerlapput. Inuup nammineq toqqagai nunarsuarnik nutaanik pilersitsisarput. Inuk pissaaneqarnerorusuttoq ajortumut ingerlajuaannarpoq. Inuunermi sunaluunniit akerleqartuaannarpoq. Qaamasoq, taartoq, inneq, imeq, kamak asanninnerlu. Miu, nukappi, tigusaqqusaanngilasi. Massakkorluunniit inauteritsi. Sumerpaatigut! Inerpaatigut! Illartut slow motion. Kammassuaq Kingu nukappi, inuinni pilluarit. Ersiginerpaasarpara. Tupila Sandberg. Tupila Sandberg? Ja. Aalajangersimarpalungaarami. Tassami ila Tupila ersinartorujuuvoq. Aamma Sandberg ersinartorujuuvoq. Kisianni Tupila Sandberg. Oh my God. Suminngaanneertoruna taanna? Mikillungalu uanga sinnattupilittarnikuugama, Tupila Sandbergiminngaanniit malersoraallunga. Kisianni aamma toqunikut uummaqqittut taakku amiilaarnarami ila. Qanormi ersinaq? Taama atsissaannarputit Tupila angut. Tupila angut. Soorunami Tupila angut. Ila Batman ersigisani aallaavigalugu imminut atsernikuugama. Nå. All right. Kisianni aamma ersiginerpaasammat ilaat. Umimmak. Umimmak. Sunikuugavit? Umimmassuut eqqakattaarnikuugavit? Illumi suna ersiginerpaavit, uanga tusarnikuugusaanerpara taanna. Naluara. Naluara suna ersiginerlunga. Arlaannik ersigisaarsimassuutit. Naluara. Nukappi. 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 Nukappi, nakinniarit, ingerlalerpugut. Come on, Nukappi. Ja. Come on, let's go. Aap, makippunga. Nukappi, makeriarit, angut utoqqaq utaqqivoq. Passioqarniarpunga. Usia, inuit pilluarit. Qujanaq. Qujanaq. Qaa Nukappi, tuaviulaarniarit, inortuilerpugut. Aa, inortuilaratta ajorunnanngilaa. Nuannarinngilara inortuisusi. Arpaami. Nukappi, inuinni pilluarit. Inuuissiortoq oqaatigigakku. Ai. Anakkuuvoq, nalunavianngilaq. Ullumikkut sungiusalaalerpassi pingaarutilerujummi. Sila. Sila. Takuuk, sila maluginiartuaannassuarsi. All right. Sila piginnaanilissuuvoq. Sila inunnut peqqinnartuuvoq. Angakkunullu nukinnik aallerfiulluni. Sila attorsinnaavara. Qaa, Miu, ilumoorsaalaarit. Aa, okay. Sorry. Qanoq sila ilinniassagatsigu? Nukiit silami pinngorartut tigooraarsinnaavasi. Timissinni anori ingerlaarnera malugisinnaavarsi. Ujamisi peeriarlugit ikiorteqarnasi sungiusassuarsi. Aa. Nukappi, iterit. Iterit. Sui? Naluara susoqarnersoq. Allaanngilaq immaqa naqqaniileriasaarluni. Ingeriarlusi. Yes, qujan. Yes. Mamarisakka. Kalaallit tamaat mamarinnginnamikkit. Jo. Oqaannartoraana. Nunarsuarmi nerisassanik mamarnerpaat. Suu. Kalaalimerngit najugaapput. Suu. Tamaat. Suu, suu. Mattak. Mattak mamarpoq. Alakkarniarsiuk. Hej. Suit. Tuartuuna. Unitsai! Qimaavi? Sumiippunga? Sermermiuni, Ilulissat. Qanoruna isillunga maanngaqisaartunga? Suki. Suminngaanneerpit? Naluara. Qanoq ateqarpit? Aamma eqqaamanngilara. Naluara. Ilissi kikkuuisi? Uanga Nukappi. Una Nukappiaraq Miu. Nukappiaraq. Nukappiaraanngilaq. Ilissi malersuisumik takuisi? Naamik, takusaqanngilagut. Kimmi malersortikkavit? Naluara. Kisianni suli malugisinnaavara ersillunga. Okay. Qanormi taasinnaavatsigit? Atera naluara. Arlaannik utaqqiisaa taavitsilerutsigu. Aamma taasinnaavarput ujarlerpoq. Ujarlerpoq. Naamik. Aterpalaanngilaq. Okay, taamaappammi nanineq. Ujarneq. Taama taasinnaavarput. Ujarneq. Ajunngilaq. Arlaannik eqqaamasaqaajunngilatit? Suminngaanneerpimmi taava? Sisimiormiorpaluppoq. Immaqa Sisimiuninngaanneersimassaaq. Angakkuuvoq. Kakiorneri ilisarivakka. Uanga aamma ilisarivakka. Kisianni inississinnaanngikkiga suminngaanneernersoq. Assa isaatilaaruk. Iluni taartoq takuara. Malugisinnaavaralu illit ajortuunngitsutit. Sumiippugut? Oqalunnianngilatit. Sumiippugut? Sermersuup qeqqaniippugut. Sermersuup qeqqani. Ilulissat suut tungaaniippa? Kujataata tungaaniippoq. Kujataata tungaani. Sumut una mattukkassinga? Ukiut marluk qaangiupput qilammit taamanerujussuaq seqqorpallammat. Suli suunerannik paasineqanngilaq. Ilulissani taamanerujummik takunnissimasut aamma apersorpagut. Tassaana Kaaliluaasi aalisarnitsinni ima qaneralitsiarsuaq pisaaruttorlugu seqqorpallakkami. Qaneralitsiarsuaq immamut nakkaamara. Seqqorpallatarsuaq sakkortugaarmat immami uumasut takuakka paatsiveeruttut. Aatsaat inuulillaarnani taava sakkortutigisumik misigisaqarpunga, nuliakka eqqaassanngikkaanni. Isumaqaraluarpugut tassa Trompersuup kalaallit nunaat pisiarisimanngeriaramiuk qaartartumeerilluni aallartittoq. Uanga isumaqarlunga uufut. Itsaq aappaqarnikuugaluarpunga. Angut ajunngitsoq. Asannitsoq pinerrarissoq. Qanoq ateqarpa? Ani. Ukiorpassuit nuannaarluta inuunikuuvugut. Ullut ilaanni aallarami tikeqqinnanilu. Ukioq ataaseq utaqqivunga. Sissamukartarlunga. Neriullunga tikissasoq. Kingornatigut naapitseqqippunga. Kisianni taanna misigeqqikkusunnagu kateqqinnikuunngilanga. Artorakku. Nukappi, matu ammariartorsinnaaviuk? Ding dong. Ding dong. Ding dong. Iseriarlusi. Naamik Nuka. Hallo, Mio. Paasisaqarpisi? Naamik. Arlaatigut ilisarivara. Kisianni inississinnaanngikkiga. Suu, kisianni aamma paasivarput tatuallaanngitsoq. Aamma qarasami 95 procentia nukiminut atorpaa. Sianiinnerarpinga? Naamik. Oqartunga nukittusutit. Nukiuvunga. Eqqaamasaqaavissinnaanngilatit? Eqqaamasaqaavinngilanga. Immaqami taanna angut utoqqalikkartitaa misilissinnaavat. Qarasaaq atuarlugu. Naamik, angut utoqqaq oqarfigivaatigut atussanngikkipput. Inuup qarasaa. Inuup qarasaa ajortissinnaammat naak eqqaamavara. Kisianni immaqa iluaqutigiga. Misilikkusuppara. Ajunngilarmi. Misiliiniartigu. Soorunalimi. Pisimasoq eqqaamajuk. Niviarsiaq nipaatusaavara. Arlaannik oqaaseqarpa? Ataata. Nukappi. Kinaana? Inuit taasarpaannga kiinappalik. Illit aamma kinaasunga nalunngilat. Nipera ilisarinngiviuk? Ilisarinngilara. Ersigisatit nalunngilakka. Nalunngilara mikillutilli qaangernikuunngikkitit. Kisimiipputit. Asaneqanngilatit, sanngiipputit. Ersilissuakkit. Inuk ersigaangami sanngiillisarpoq. Sunaana oqaluseriinnarpit? Ersigisatit. Ilumut tamatigut ataqqerneq alianaartittaqarmat. Pissutsikkut angusisartorujuuvutit. Anaanartuulli inunnut asanniittuullutit. Pikkorigeqaakkit. Aperilaarlakkit. Angajoqqaakka qanoq innikuuppat? Qanoq una toqunikuusut? Angajoqqaatit inuit ajunngitsuupput. Illoqarfik manna paarilluartuaannarnikuuaat. Ajortut suulluunniit takkuttut peersittarluunniit. Aamma illit paarilluarnikooqaatsit. Takorusukkaluarpakka. Qanormi una toqunikuusut? Naluara. Usi sinnattupiluttaqattaarpunga. Inuk kiinappalik ersisaaqattaaraanga. Kinappalik? Allaanngilaq ilumoortoq. Kinappalik? Susooruna? Assequt sakkortusisariaqarparput. Tusaaviuk, Qeqertarsuup tungaaniippaluppoq. Tarratta Nunaannut matu tigussuat. Miu. Tupatseqaarma. Sorry. Qamaniittoqarpaluppoq. Tassa tusaavara. Alakkartigut. Miu. Ha? Sooruna lightsaberaqarpit? Ersinnaveeqatigisarakku. All right. Alakkartigut, qaaniarit. Aami, aajuna, alakkarsimasoq. Anoriusimassaaq. Piffissanngorpoq ujameq ilinnut tunniutissallugu. Anersaat nunaannut paarsisunngorputit. Paarilluassavat. Aamma piffissanngorpoq uanga najuukkunnaarnissara. Qanoq? Najuukkunnaarlutit? Piareersimavunga siuaanniit aatsinnissannut. Massakkut? Sooruna massakkut? Angakkut maani suliassatut naammassigaangamikkit Anersaat Nunaannut ingerlaqqittarama. Uanga suliassara naammassereerpara. Ilissi massakkut nunatsinnut illersuisussanngorpusi. Qujanaq piginngisara tunniukkakku. Pissangalaarpunga. Ajunngilaq. Takussua kusanartorujuuvoq. Uanga tassa aamma taamaannikuuvunga. Aap. Pissanganaq. Nalu. Hej, Anersaaq. Anersaavilo? Miu. Miu, Anersaavilo. Hello. Angut. Angut, toqqaannarlugu oqalukkaatit. Illit. Uanga angummik ateqanngilanga. Tassa angut aterivat. What? Angut. Eqqumiik. Taamani inunngoravit angajoqqaappit atsiussarivaat. Angajoqqaama. Illit aamma Kalaallit Nunaannut pingaaruteqarputit. Nammineerlutit paasiumaarpat suna anguniarnerit. Malugisinnaavara Nukappilu marluullusi piginnaanisi ilinniarluarsimagisi. Pikkoreqaasi. Ilikkapallattorujuupput. Qanoq ilillutit iseravit? Isernissaq ajornannginnaarpara. Tarratta nunaatigoorpunga. Utoqqalisimavutit. Illit nikissimanngilatit. Maaniuna sui? Suliassaraanni naammassiartoriga. Eqqarsarlunga ilassiartoqqaalaarniarlutit. Angorusutaq angunavianngilaq. Ilumut. Kingullermi iluatsingajakkaluarpara. Unitsissimanngitsuugussinga iluatsissimassagaluarpoq. nunatsinnukartissavara.